Catherine, baby Catherine turned 6 months tonight, today. Now she start playing with her toys. Acha, acha. Hi, hello. Catherine, baby name Catherine Baite. She turned 6 months today. And Kei na lot lot khu, hilang hin ve abai nu, na ka na khu, eh, la, la. Eh, ha.